Ҫуркунне ҫитнӗ май ҫӑлавҫӑсен хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Пӑр ҫӳхелнипе шыва анса каяс, ейӳ вӑхӑтӗнче вара ялсемпе хуласене шыв илес хӑрушлӑх ӳсет. Ҫавӑнпа инкеке лекнисене пулӑшу кӳме хатӗр пулмалла. Республикӑри яваплӑ ведомствӑсен техники юсавлӑ-и? Ҫакна ятарлӑ тӗрӗслевре хакларӗҫ. Кунта тӗрлӗ инкеке сирме пулӑшакан 29 техника. Вӗсене Раҫҫейри Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Юрий Антонов пӑхса ҫаврӑнчӗ. Машинсене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернине тимлӗх уйӑрчӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май пӑр ҫӳхелсех пырать. Ҫавӑнпа ҫынсем шыва анса кайни те пулкалать. Ун пек чухне водолаз машинипе тата ятарлӑ катерпа усӑ кураҫҫӗ. Водолазсен машини ак кунта пур. Унта пӗтӗм снаряжени, водолазсен шыва янмалли пӗтӗм снаряжени хатӗрӗсем ҫеҫ йӗркеллӗ пур. Пропеллерлӑ кимӗ патруль аэросани теҫҫӗ ӑна. Унпа шыв тӑрӑх та ҫӳреме пулать, юр ҫинче те ботсем тӑрӑх ҫӳреме пулать ҫынсене хӑтармашкӑн. Эпир ҫак ятарлӑ кимӗпе ҫынсене хӑтарма ҫӳретпӗр. Ҫавӑнпа ман асӑрхаттарса калас килет, ашшӗ-амӑшсене, ачасене пӑр ҫине кӗмелле мар, аслисемсӗр. Мӗншӗн тесен халь кашни кунах ӑшӑтса пынӑ май пӑр хунӑшӗ ҫӳхелсе пырать. Пӑр катӑлса кайса шыва кӗрсе ӳкес хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Ейӳ тапхӑрӗ те ҫывхарать. Ҫанталӑк тӑрук ӑшӑтсан 17 муниципалитета шыв илме пултарать. Вӗсенчи 1500 ытла ҫуртра 3500-е яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсене кун пирки асӑрхаттарнӑ. Юр ирӗлсе пырать. Ҫынсем ҫурт йӗри-тавра йӗрке кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтараса ҫунтарасси пушар шутне ӳстерме пултарать. Пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫитес уйӑхран республикӑра пушартан сыхлас йӗрке вӑя кӗрет. Иртнӗ ҫул йӗркене пӑхӑнмасӑр ҫӳп-ҫап ҫунтарнипе 16 протокол вӑя янӑччӗ. Кӑҫал та ҫак ӗҫ малалла пырӗ. Кунта 14 министерствӑпа ведомство хӑйсен техникине тӑратнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 11-мӗш ҫӑлав чаҫӗ пушар сӳнтермелли хӑватлӑ АПС 3.0 ҫӗнӗ машин кӳрсе килнӗ. Дмитрий Рыбаков инструктор каланӑ тӑрӑх, унта 3 тонна шыв тата 180 литр кӑпӑк вырнаҫать. Пылчӑклӑ, хӑйӑрлӑ, юрлӑ ҫула парӑнтарма пултарать. Вӑрманта ӳксе пӗтнӗ йывӑҫсене вара Скания машинпа тӗксе ытти техника валли ҫул уҫаҫҫӗ. Хӑватлӑ транспортпа опытлӑ водительсем ӗҫлеҫҫӗ. Эпир ку машинпа юрсем тасататпӑр, хулари ҫулсене, трассӑри ҫулсене. Кашни кун, кашни кун ӗҫре использоваться тӑвӑнать. Ҫӗрле те кӑнтӑрла та кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫрех тӑраҫҫӗ техникӑсем. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Юрий Антонов техникӑна пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ведомствӑсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулчӗ. Сиксе тухма пултаракан пӑтӑрмахсене пӗтерессипе ҫитес уйӑхра вӗренӳ ирттересси пирки пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Святослав Петров.